Хоруона хамсыгын кытта үлэлэһэ сылдьар 9 быраас доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин көҕүлээһининэн Москва куорат балыыһатыгар стажировканы ааста. Таатта улууһуттан барбыт Елена Владимированы кытта биһиги биир идэлээхтэрбит көрсөн кэпсэттилэр. Таатта улууһугар бэҕэһээ эбии икки киһи коронавируһунан ыалдьыбыт. Күн бүгүн улуус үрдүнэн 12 киһи балыыһаҕа, 20 киһи дьиэтигэр сытан эмтэнэр. Бу күннэргэ кардиолог быраас Елена Владимирова Москва куорат балыыһатын үлэтин-хамнаһын билсэн кэллэ. Коммунарка буоллаҕына олох улахан баҕайы. Кини городской клиническая больница номер 40 диэн ааттаах. 1600 койкалаах, 400 реанимационнай койкалар. Онно эбии өссө эбии госпиталлар арыллан тураллар. Дополнительное место курдук немецкая технологиянан Родер диэн фирманан тутуллан Родер диэн ааттаах. Онтукалара эмиэ олох туспа барыта оборудованиета гинэ олох толору ситэн турар. Киһи эбиллэн аҕай кэллэҕэ дии, билэн көрөн. Эмтэнии өттүнэн эмкэ оттон иһин биир ити версиянан оннук же эмтээһинэ тэҥ эбит. Хоруона хамсыгыттан уонна уопсайынан атын да ыарыылартан үтүөрүү киһиттэн бэйэтиттэн эмиэ улахан тутулуктаах диэн Елена Владимировна санаатын үллэстэр. Олох санаа күүһэ Наһаа билэр. Холобура, олох олох мөлтөөтүм кыаллыбаппын диэн бистэхтэрэ, ыһыктынан бистэхтэринэ, конечно, ыарыы олох ылан бара турар. Онтон олох санаалара күүстээх дьоннор мин үтүөрэбин, олох хайыбынабын диэн хамсанан, эмсэнэн, аһаан-сиэн бардахтарына олох көнөргө эмиэ барар. Эмп, эмп эрэ күүһүнэн кыаллыбат. Олох хайаан даҕаны киһи санаата, киһи санаата наһаа күүстээх. Санаа кыайара. Үтүө сыһыан, үөрэ-көтө сылдьыы, сылаас иҥэмтэлээх аас, кэрэҕэ-сырдыкка талаһыы барыта үтүө эрэ өттүнэн дьайар диэн анал үлэһиттэр сүбэлэрин тиэрдэллэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.